Om Swastiastu. Perkenalkan, nama saya Imadi Arya Artaswanra, di mana dalam video kali ini saya akan membahas terkait dengan sejarah salah satu pura yang berada di pesisir pantai, yakni pesisir pantai Mas Ceti, di mana pura ini disebut dengan Pura Kahyangan Jagat Mas Ceti. Dalam video kali ini membahas terkait dengan sejarah berdirinya pura ini dan pelinggih-pelinggih yang berada di Pura Mas Ceti ini. Tentunya keberadaan Pura Mas Ceti ini tidak lepas dengan mitologi serta sejarah datangnya ide I Gusti Agung Maruti menuju desa Keramas dan mendirikan puri di wilayah Keramas, serta Pura Kahyangan Jagat Mas Ceti ini juga tidak lepas juga sebagai dengan cerita kedatangan ide Peranda Sakti Wawurau atau ide Dangyang Dwi Jendra. Baik, sebelum kita mulai membahas terkait dengan sejarah Pura Mas Ceti ini, malah kita memanjatkan puja dan puji syukur kehadap ide sesuonan sane melinggam-linggih iri kiring Pura Mas Ceti. Nasru geretit yang palunguh ratu ide yang betara Mas Ceti, ide yang betari ulun danulan, ide yang betari segar. Mang dan nentan kani cakru wibawa tan sasad rupa ring sejeroni ngemarikiang ngwadar indik sejarah Pura Mas Ceti puniki. Silakan simak video kali ini terkait dengan sejarah Pura Mas Ceti. Dikisahkan masyarakat Bali hidup aman, makmur, serta dilimpahkan oleh kesuburan. Diceritakan pada saat tersebut terjadi kemarau berkepanjangan yang terjadi disertai berbagai wabah penyakit, baik yang menyerang manusia maupun lahan pertanian masyarakat. Sang Yang Maha Guru menitahkan putri beliau, yakni Dewi Danu, yang berstana di Gunung Tampuriang yang kini disebut dengan Gunung Batur, memeriksa ke daerah-daerah yang terkena bencana tersebut. Kemudian beliau turun memulai perjalanannya dari utara ke selatan, di mana keinginan beliau, ide Betari Danu, bertemu dengan ide Betara Baruna. Hasil pertemuan itu menghasilkan masyarakat wajib dan harus membuat tempat pemujaan untuk stana Dewa Baruna dan Dewi Danu agar terhindar dari wabah penyakit. Dikisahkan salah satu mayogi yang berasal dari tanah Jawa, yakni ide Dangyang Dwi Jendra, melakukan napak tilas di pesisir pantai wilayah Bali. Daripada itu, beliau melihat sinar suci keemasan yang berasal dari salah satu pinggir pantai. Kemudian beliau mendekati sinar keemasan tersebut, bahwa beliau melihat suatu gumukan tanah dan batu yang bersinar. Kemudian beliau melaksanakan tapa yoga samadhi dan mendapat bisikan suci dari Tuhan bahwa beliau harus mendirikan tempat suci di wilayah tersebut. Kemudian beliau beserta pengikutnya membangun sebuah pura yang berada wilayah tersebut dan melaksanakan upacara. Maka pura tersebut diberi nama Pura Mas Ceti. Selanjutnya mengenai sejarah Purana Pura Mas Ceti. Dikisahkan pula pada saat ide I Gusti Agung Maruti bertolak dari Gegek Klungkung menuju Jimbaran, serta sampainya beliau di Jimbaran menuju ke daerah Rangkan Sukawati. Dari daerah Rangkan Sukawati, ide I Gusti Agung Maruti melihat sinar suci di arah timur. Maka karena ketertarikannya, ide I Gusti Agung Maruti bersama dengan panjak pengikutnya menuju ke arah timur. Setibanya beliau di sumber cahaya tersebut, beliau melihat gumbukan-gumbukan tanah yang diyakini adalah sebuah pura. Kemudian ide I Gusti Agung Maruti melaksanakan tapa yoga samadhi dan beliau diberikan petunjuk bisa membangun desa atau pemukiman di utara pura yang disebut adalah Desa Kuramas. Serta
Dikarenakan beliau juga harus mampu untuk mendirikan kerajaan di desa Keramas, maka beliau melaksanakan pembugaran di Pura Mas Ceti. Dalam Pura Mas Ceti sangat begitu kental dengan konsep Trimurti, di mana dalam kawasan Pura Mas Ceti terdapat 3 bagian pura, yakni Pura Kawan sebagai stana yang Iswara, serta Penyawangan Ide Betara yang berstana di Pura Gelap Bersakih, dengan busana pura serba warna putih. Pura yang kedua yakni Pura Kanginan sebagai stana yang Brahma dengan manifestasi sebagai Sang Yang Raryangon dengan busana pura yang identik dengan warna merah. Serta bagian yang ketiga adalah Pura Mas Ceti sebagai stana Dewa Wisnu dengan manifestasi sebagai Ide Betara Mas Ceti, Ide Betara Baruna, dan Ide Betari Dewi Danu. Di Pura Mas Ceti terdapat berbagai macam pelinggih-pelinggih sebagai tempat pemujaan terhadap dewa-dewa kesuburan yang dipuja di Bali. Baik dari yang pertama ada pelinggih Tepesana sebagai tempat pemujaan kepada Yang Ibu Pertiwi. Selanjutnya ada pelinggih Arca Ide Peranda Sakti Wawurau atau Ide Dang Yang Dwi Jendra sebagai tempat penghormatan kepada beliau. Selanjutnya ada pelinggih Gunung Agung Gunung Lebah sebagai tempat penyawangan terhadap Ide Betara Betari yang berstana sebagai dewa kemakmuran. Adapun pelinggih utama yang terdapat dalam lingkungan Pura Mas Ceti, yang pertama yakni Meru Tumpang 5 sebagai stana Ide Betara Mas Ceti. Selanjutnya ada Meru Tumpang 3 sebagai stana Ide Betari Dewi Danu. Dan Gedong Linggih Ide Betara Segara sebagai tempat pemujaan Ide Betara Baruna atau Segara. Dan ada Pelinggih Pengaruman sebagai tempat pesamuan atau tempat rapatnya Ide Betara atau tempat berkumpulnya Ide Betara. Serta di Pura Mas Ceti ini pada wilayah Jawa Tengah juga terdapat satu pohon ketapang besar yang diperkirakan usianya sudah ratusan tahun. Di bawah pohon ketapang besar tersebut dibuatkan suatu pelinggih sebagai stana Ide Betara Ratu Ayu Batan Tapang. Dan terdapat suatu jika piodalan terdapat dilinggihkan pratima berupa rangda. Serta diyakini bahwa seluruh pasukan-pasukan gaib yang berada di Pura Mas Ceti bertempat atau diam di bawah pohon ketapang besar tersebut. Selanjutnya pada sisi timur Pura Mas Ceti terdapat suatu kolam besar dan di tengah-tengahnya berisi sebuah pelinggih, di mana kolam tersebut diyakini sebagai tempat Ide Betara Mas Ceti melakukan ican-ican atau beliau melaksanakan mandi atau mesucian, di mana pada kolam tersebut memiliki keunikan tidak akan pernah surut walaupun musim kemarau panjang. Di sebelah selatan kolam tersebut terdapat suatu pelinggih atau bangunan yang disebut Kebuan Jaran, di mana pada Kebuan Jaran tersebut diyakini sebagai tempat stana rencang-rencang Ide Betara berupa hewan-hewan seperti kuda dan lain sebagainya. Demikianlah pembahasan mengenai sejarah Pura Mas Ceti dan pelinggih-pelinggih serta dewa-dewa yang dipuja di Pura Mas Ceti.